Halo, halo, tarètan. Parappa'na nèngghu pawai karnaval neng è Madrasah Diniyah Darul Falah Pananggungan, mo-temmo emma' nelpon. Èsoro molè, iyâ neng è dinna' bâdâ bakar-bakar, makan-makan bersama, ca'na emma'. Ternyata diketuai oleh bos besar kita yang namanya Cong Parto sè dâri Lembung, Lenteng, tarètan. Bân Bhing Erram, tarètan, sè nono jhuko'on, sè atamarènta iyâ, sè nyendhu' nasè'èn, sè ngala' apana kabbhi arè kerja sama, iyâ bâdâ emma', bâdâ Cong Tobik, pasanan bâdâ èn-laènna iyâ jhuko'on sè la marè ètono, tarètan, bâdâ keropok, bâdâ tempe, wa' sebbhâk, iyâ Bhing Erram nyèntong nasè'èn iyâ sè jhâghung bâdâ, sè potè bâdâ, langsung jiyâ pas Bhing Erram pas bhertah dâri bârâ' ka tèmor. Iyâ, wuh, kos-ngokos nasè' jhâghungnga, tarètan. Arèya sè nyaman, tarètan. Neng è tan-tarètan sadhâjâ è romana iyâ, dâ' remma mon ngakan sè jhâghung kobâssakan apa polè pasanan èkakan bân jhuko' tonoè ngarèya. Cèngèn pas bujâ cabbhi bân kecap, pasanan èbherri' jhurru' nipis, duh, pasanan makobâssa'an. Tapè satèya bânnè cèngèn bânnè nga' jârèya, tarètan. Tapè cèngè-cèngè lalapan seperti biasa, padâ nè'mat kèya, tarètan. Totta' jiyâ pas Bhing Erram pabhertah dâri bârâ' ka tèmor iyâ bâdâ Cong Ridho iyâ, bâdâ Ridho siap untuk menyantap makanan. Ada Cong Ii juga siap menyantap makanannya. Langsung, Cong. Jangan kasih ampun. Iyâ bâdâ jhuko' cakalna, tarètan. Duh, mantap, ngalènyèr, tarètan. Iyâ bherri' keropok, tarètan, polè. Iyâ la ebi-robi. Iyâ, buh. Mantap mon iyâ, tarètan. Langsung wel-suwel, Mbak Ririn. Langsung, Cong Tobik, jangan dikasih ampun semuanya, habiskan, habiskan, Cong Tobik. Wa' bâdâ emma' kèya, tarètan, èkala' taè-santaè bân emma'. Patennang, Ma'. Wa' mon rowa sè sapèrèng, bânnè èkakan emma', wa' èbâghi eppa'. Wa' mon emma' kala' taè-santaè, iyâ bâdâ adâ' jila, iyâ kala' santaè-santaè kèya. Bânnya' abina, tarètan. Ngabi' sakerra'. Onè sakerra', iyâ. Anu, ro, sapotong, ro. Iyâ bi' kabbhi pasanan bân adâ' jila rèya. Bânnè ta' dhujân mangakan adâ' jila rèya, kana'. Ghi' bhuru nasè'na bânnya' abina kèya rè. Pas ngoca' cè' kobâsana can adâ' jila, jhâ' sakènga bâdâ'â polè pas cè' nyamana. Arèya ronde kedua, iyâ, bâdâ Buk Eni bân Ka' Imam untuk ronde keduanya. Ronde pertama, wa', jhât pas èkancaè bân emma', bân adâ' jila la kennyang, adâ' sem-mèsem. Iyâ bâdâ Mbak Naila sè ghi' bhuru dâteng dâri pondhuk, tapè rè ta' patè ghârumuwân na'-kana' rè, tarètan. Dhâddhi ghun bes-ngabessaghi, mampona'aghi rowa, tarètan. Dan pada akhirnya, tarètan, ma' pas nonton, tarètan, kabbhi tao, wa', tompes kabbhi satèya. Jhuko' cakalan sè mellè 5 kilo rowa adâ' èpatotok kabbhi. Bân sè nasè'èn, bân ngècèngèna, bân po'-kalopo'na, bân pè-tempèna ghun karè sakonè', tarètan. Iyâ, mator sakalangkong dâ' ka sè nraktir arèya, yâ. Dhâddhi paghut-segghut pabâdâ enga' rèya. Engko' cè' sennengnga mon pasanan bâdâ pol-kompol enga' rèya. Dan sampai jumpa, tan-tarètan sadhâjâ.